Povu Ataúro balu seidauk iha billete identidade atu bele trata kartaun eleitorál. Kestaun ne'e hato'o husi reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál, Deputadu Ricardo Batista, durante plenária tersa-feira semana ne'e. Nia informa, povu Ataúro difisil tebes atu trata kartaun BI ka sertidaun balun iha kapitál Dili, tanba dook, transporte difisil no ferik-katuas barak idade avansadu labele la'o dook. Katak, nusá sira la selu sertidaun igreja para atu bele halo atualizasaun ba dadus ne'e. Para sira bele atu bele muda husi munisípiu Dili ba munisípiu Ataúro. Uluk ha'u husu tiha dehan se bele husi notariadu ba iha Ataúro, estabelese iha Ataúro para bele hodi atu halo atualizasaun dadus sira-ne'e. Para sertidaun no kartaun BI bele rezolve de'it iha Ataúro ne'ebá. Tanba mai iha ne'e mós la'ós buat fasil ida. Mai ne'e, hein, dala ruma to'o fulan foin maka atu hetan de'it kartaun BI ida ka sertidaun KTP. Ne'ebé husu ba parte governu atu bele desizaun ne'ebé maka di'ak, atu nune'e labele lori, labele prejudika ba povu Ataúro atu bele tuir eleisaun iha eleisaun parlamentár ne'ebé maka besik daudaun. Tuir fali mai. Bainhira situasaun husik de'it animadu ba populasaun atu labele partisipa eleisaun parlamentár tinan 2023. Nune'e, husu ba governu atu rezolve lalais situasaun problema ne'e, liuhusi estabelese edifísiu notariadu iha Ataúro, hodi fasilita lalais povu sira-nia trata dokumentus BI no kartaun eleitorál. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post.